Good day students, siyanibulisa bethunani from grade 8 to 12. Siyanamkela kule show as your talent day from term 1. Siyacela ke bethunani singalibazisanga ixesha ndimugo MC wanamhlanje ndimophethe into ndimojija into. Nize njengathi bethunani ama2K vibe. DJ Okay mamelani ke bethunani xa besa connect DJ andiyazi baba bazagqiba nini but ke ixesha asinalo. Siyacela ke bethunani singalibazanga ixesha samkele igroup yethu yokuqala iready lapho. Yeah. Ladies and gentlemen, let's welcome Annelisa Sibango. Hi guys, my name is Annelisa Sibango and ngizobe ngiveza italente lami ngenamhlanje. So asiyeke Annelisa uzosipholisela futhi yethu. Kaqale Annelisa sibulise kuni baphulaphuli gama lami Annelisa Sibango kanti ixesha elichanekileyo ngoku insimbi yokuqala. Nqaku lethu lokuqala sithi kwidolophu ezininzi zaseMpuma Koloni kubikwa ukuba ulutsha luyaqhubeka nokujamelana nemingeni yokungabikho kwemisebenzi. Urhulumente uthe uzakuqalisa inqubo ezintsha zokuxhasa amashishini amancinci ukuze kudaleke amathuba emisebenzi. Ngeli xesha izikole ezininzi zivule ngokusesikweni kule veki, ootishara bakhuthaza abafundi ukuba basebenze nzima kulo nyaka. Abazali nabo bayacela ukuba baxhase abantwana babo kwimfundo. Qhubeleni izandla bethunani, qhubeleni izandla. Sigqithe ke bethunani siye. Okay, let's welcome the Violence Boys. Hayi akutsho mna bethunani, kubhalwe apha kule program. Akutsho mna. Let's welcome the Violence Boys, Lilitha, Azola and Spesihle. So okay guys, see Violence Boys ndim Lilitha, Azola no Spesihle. Sesaqonda ukuthi no, we know ukuthi lapha ngaphandle kunabantu ababhulishwa emisebenzini abaphathekanga kakuhle although bene rights yebo. So siqonda ukuthi asibhalele ingoma and ke ingasetshenziswa le ngoma naxa ku strike yebo. So ihamba kanje. Uphi unika namkya, uphi unika namkya, hey cha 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 cha, hey cha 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 cha. Early in the morning, yeah, we are here. Early in the morning, yeah, we are here to shut down the camper, to shut down the camper for pulling, yeah, the workers, for pulling, yeah, the workers, shut down the camper, shut down the camper. Give her them fana, give her falava, give her them fana, give her falava. As we're coming in between Bano, Lilitha, Azola, and Spesihle, Violence Boys, then let's welcome Sinesi Poglak. Hi guys, I'm Sinesi Poglak, but you can call me Sines, it's fine. So I'm going to sing Wake in the Morning. It was a song that was trending 2025 I believe, yes. So I'm going to sing it right now. So wake in the morning and I step outside and I take a deep breath. I get real high and I scream from top of my lungs, what's going on? And I say, hey, I said, hey, yeah, what's going on? And I said, hey, I said, hey, what's going on? Okay, masimqhubeleni bethunani uSinesipo phayana Clark ne bethunani so ke ngoku besiza kuyivala qha uthi lo bhuti handifuna uyishowa lento ndifuna uyibonisa italente yami
Uyayibona ke akazi uba esedruphini ke ngoku uzabe ehamba yedwa. Ndicela bethunani siwelcome uLilitha Lilitha ama2K ivibe Lilitha. Let's give him a round of applause. Okay, this one is dedicated to the Department of Education. Okay, let's go. Dear Department of Education isidikiwe. Hayi mntasekhaya sibangazama akufundeki. Hayi kaloku afuneka nginqondo igcwale kanje. Sibangabheka ngapha ne-accounting ilapha. Asifumani kuphumla nawe ungazimela lena. Hayi Lilitha ungazimela lena. Hayi bafethu khani sipheli kaloku ithuba. Singabafundi nathi singabantu sidinga ukuphumla. Why don't you take back what belongs to you now? Yeah, with immediate effect. Ngokukhulu kushesha unqaba. Yeah. Hiyo boy, hiyo. Uzeka before let's hope i-department ivile. Ngiqhobele izandla. Akasithanda isikole lo ingoma enjani le? Bethu nazo into nezigoma zibhalwa ngoLilitha. Hayi anizifuna isikolo mina. Hayi DJ hayi nesifelile bethunani. Nesifelile.